Wi. Segner, nou dir twa mersi, to finn rasanble nou azordi. Nou rann twa gras pou lintelizans ki to finn donn a lom, pou li kapav devlop bann teknolozi de kominikasion azordi. Nou rann twa gras pou bann loto, bann bis, bann avion. To finn konfie nou tou sa bann bien la pou nou servi li pou le bien de limanite e pou le bien de nou pei. Nou demann twa pardon pou sak fwa nou mal servi li, e nou rann twa gras ki azordi, min dan lame, tou bann relizion, tou bann ONG, tou bann stakeholders, bann lotorite gouvernmantal osi bien ki bann asosiasion, nou pe met nou lafors ansam pou nou fer an sort ke larout devinn enn lie de konvivialite, enn lie de partaz, e non pa enn lie kot nou atenn a lavi de nou frer e ser. Alor nou priye twa, Segner, twa ki finn kree nou lib, twa ki finn kree nou diferan, twa ki finn met nou pou nou kapav kontigne to travay lor later, fer nou kolabor ansam pou nou kapav lite pou ki nou pei vinn enn pei bon pou viv, kot nou eliminn sa bann fleo ki arive lor sime. Nou demann twa sa gras la avek tou nou bann frer e ser de diferan relizion reini dan le Maurice arc-en-ciel. Amen. Amen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده